Eh bien, bonjour à tous et bienvenue dans ce nouvel épisode de Dragon Ball Z Kakaroto. Continuons tout cela. J'y ai joué un chouïa en off, hein. Vraiment à peine 10 minutes, histoire de ramasser quelques bouboules. Mais j'ai vite remarqué la limite de cette technique en fait. Les bouboules géantes qui donnent énormément de trucs ne repopent pas en sauvegardant, se déconnectant et en revenant sur le jeu. Donc bon, c'était un peu plus chiant à faire vu que on est assez limité en déplacement sur Namek. Du coup bon, allons-y, direct. La dernière fois, Ginyu avait piqué le corps de Goku. Du coup, je me demande si on va contrôler Ginyu Goku. Je pense pas, on va contrôler Vegeta, je pense. Avec Gohan et Krillin pour l'aider. あいつら地面に埋めて隠してるとはな。でもこれで全部揃いましたね。あんなところに隠してやがったのか。とっととシェンロンとやらを呼び出しやがれ。そうしたらあのチビどもを片付けてこの俺が不老不死の願いを叶えさせてもらう。 7つの玉、シェンロンポルンが現る。よし、行くぞ。はい、いでよシェンロン。そして願いを叶えたまえ。出ない。シェンロンが出ない。ちょっとセリフが違うのかもしれませんよ。クソったれども、何をしてやがる。クリニさん、 誰かこっちに向かってきます。え、邪悟な二つの木を感じるぞ。間違いない。さっきのギニューってやつらだ。お父さんはやられたの？え、悟空？ギニューとかいうやつを倒して部下を仲間にしちまったのか。ドラゴンボールが掘り出されています。どういうことだ？何言ってんだ。 ドラゴンレーダーで見つけたに決まってんだろ。そんなものか。それで願いは叶えられたのか。それがよ、ダメなんだ。シェンロンが出てこねえんだよ。なんでだろうな。それより悟空、お前なんか変じゃないか。その雰囲気がさ。それになんであいつらのスカウターとかいうやつなんかつけてんだよ。 クリリンさん、そいつはお父さんじゃない。え、悟空じゃない。わかりません。でも僕にはわかるんです。体を取り替えてもらったのさ。こっちの方が相当に強かったもんでね。なんだって。<笑>ん、お前は クリリン、ゴハン、そいつはオラじゃねえ。え、よくここまで来れたな。<笑>そうさ、この俺はギニュー特戦隊隊長ギニュー様だ。そんな、あれがお父さん。 Il va s'imaginer tous les trucs de famille avec lui. C'est ça qui m'avait marqué sur le coup. Gohan qui s'imagine avoir un père comme ça à la maison. Gohan,
様の元の体だぞ。勝てるはずがなかろう。やってみりゃわかるさ。そいつはオラの体だ。精神と体と一致させなきゃ大きな力なんて出せねえぞ。バカめ、このギニュー様にそんなハッタリは通用せんぞ。俺も戦わせてください隊長。こんなチビどもや死に損ないは俺が痛めつけてやりますよ。おっと、だったら俺も相手をさせてもらおうか。ベジータ、貴様いつの間に。よこねごわな。さあ、はい、早速この体のパワーを試させてもらうぞ。バカな。Ah, c'est quoi pour se protéger déjà? J'ai fait R2, c'est L2. Bien évidemment. Ah mince, la Varmédia a bugué, je suis désolé. Voilà. Franchement, le plus chiant, c'est le Jis. Voilà. Ça c'est une XP ça. なんということだ。シースがやられるとは。次はお前だ。Rekum était vraiment le plus fort en thème de force. Mais putain, ça a encore bugué. C'est quoi ce bordel là? Voilà. Putain, je déteste quand ça fait ça, encore pire que les bugs, quoi. C'est... Je déteste ça. Quand le verre média il merde. どうやら元に戻れたぞ。なんだ一体何をしたんだ。この感じはお父さんだ。お父さん元の体に戻ったんだ。くそ、今度こそベジータと入れ替わってやる。まずいぞ。
今奴にベジータの体を手に入れさせたらおしめだ。Les grenouilles vont passer par là. C'est Goku qui lui envoie ou c'est Krillin? C'est Goku. Kurita. どういうことだ。やったぞ。あいつをカエルに変えてやった。Ouais, je vois pas ce qui l'a empêché d'utiliser échange en grenouille vu qu'il l'a fait sur Bulma à la fin. Il aurait très bien pu le faire sur quelqu'un d'autre. いい加減喋ったらどうですか？ドラゴンボールの願いの叶え方を。最長老を殺せばドラゴンボールは消えますが、あなたは関係ありませんからね。これが最後の警告にしましょう。言いなさい。死ぬことになりますよ。もう。お前がそれを知っても無駄だ。Je crois qu'ils vont réussir à ressusciter Piccolo. Et après, le doyen va mourir avant le deuxième vœu. Ou alors c'est Freezer qui va tuer le doyen, je sais plus. Pour éviter que les autres fassent le vœu. お前が知りたがっている合言葉を伝えにな。何？あいつか。おのれ。ただの時間稼ぎだったのか。ギニュー特戦隊の反応がない。まさか5人ともだ。やられたというのか。とにかくベジータや地球人とギニュー特戦隊の間に何かが起こった。そしてドラゴンボールは、願いを叶えるのはこのフリーザ様だ。貴様ら下等生物なんかではない。貴様ならこのメディカルマシンで大した時間もかからずに全開できるだろう。さて、貴様らには戦闘服をくれてやるか。防御に関しては少しはマシになるだろうぜ。戦闘服ってそういうやつか。イメージ良くないな。なんだこりゃ。すげえ軽さだ。ほとんど重さを感じねえぞ。肩も全然邪魔になりませんよ。自由に動き。悟空を治療してる間に最長老さんのところに行ってみよう。シェンロンを呼び出す合言葉を聞かないとどうしようもないからな。そうですね、行きましょう。合言葉とやらはお前らが調べておけ。俺はフリーザのやつとの決戦に向けて休息を取る。Ah, on a une quête là-bas. Est-ce qu'il me reste des trucs à détruire? J'ai ça à détruire. Pourquoi retourner chez le doyen? Freezer, il doit être dans le coin là. C'est con.
On va rencontrer Dende sur le chemin. C'est pas possible autrement. Parce que Freezer, il est sur le chemin, ce serait con d'y retourner. Ça nous a spoilé qu'il est gentil hier. Ça dit machin cuisinier rebelle. Des pois steak, des oranges d'Ajissa et des tournois. Chercher partout là. Bon, du coup, avec toutes ces conneries de reboot de d'épisode, je sais plus où j'en suis. Est-ce que ça fait. Ça fait combien de temps? C'est ça que je veux dire. Le problème c'est qu'ils disent pas lequel appartient à quoi. Ils disent pas quel rond appartient à quel fruit en fait. J'ai l'impression qu'il a un nouveau set d'attaque, Gohan. Son enchaînement au carré. Ah. Qu'est-ce que c'est ? J'ai reçu un truc, je sais pas. Ah. Pourquoi c'est ? Pourquoi ça sonnait ? Ça faisait bloup bloup. C'est parce que j'étais proche de la poistec ? Voilà, c'est forcément la truc noir là.
plus que l'orange. Ça m'y ramène pas directement cette fois-ci. Obligé d'atterrir pour parler. Qui est maléfiquement... Allô ? Et bon cuistot. Je la donnerai à Goku. Les médailles des, ça sert à quoi déjà? Je sais plus. À débloquer des attaques, hein. Je crois. Alors, est-ce que je peux? Est-ce qu'il y a des nouveautés? Non. Ah si, il y a ça. Voilà. Est-ce que Krillin, il y a des nouveautés? C'est ça. Ah par contre je peux lui mettre ça à lui. Hop. Non, rien de plus. Ok. Et bah allons à la rencontre de Dende. Ah bah c'est quelques trucs bleus au passage. Ah oui, ça nous emmène pas directement, on peut juste le rencontrer sur le chemin. Quelqu'un est tombé. Ce arbre... C'est vrai, Dende. Krillin-san, Gohan-san, pourquoi êtes-vous ici? Ah... C'est que... Dragon Ball a été réunie, mais rien n'a pas passé. C'est que... Je suis allé voir le Sai-Chou-Lou. C'est vrai... Je pense que c'est vrai. J'ai dit que le Sai-Chou-Lou... 願いの叶え方を教えに来たんですよ。あれはナメク語で喋らないと願いは叶えられないんです。
ナメック語。それは確かに僕らには無理ですね。急ぎましょう。最長老様の寿命が近いんです。それにもうすぐこちらにフリーザが来るかもしれません。そうか。ところでベジータは休息するとか言ってたよな。はい、もしかすると眠ってるかも。よし、できるだけ気づかれないように戻ろう。到着っと。ベジータはどうだ？あ、眠ってますよ。あいつ戦ってばっかだったからな。しかしこれはベジータを出し抜くチャンスだ。あいつに悟られないようそっとドラゴンボールを離れた場所まで運び出そう。シェンロンが出た時に気づかれても少しは時間が稼げるからな。よし、なんとかベジータには気づかれなかったみたいだな。こっちに近づいてる。すごい速さで。え、フリーザだ。急げデンデン。早はい。Le Freezer va tirer dessus de loin, non? タッカラプトポッポルンガプピリットパロ。光った。あ、空が暗くなった。地球のドラゴンボールと一緒だ。ドラゴンボールを7個揃えし者よ。さあ、願いを言うがいい。どんな願いも可能な限り3つだけ叶えてやろう。すげえ。さすが本場のシェンロン。気前がいいや。早く願いを。フリーザやベジータが。ああ。まず、サイヤ人に殺された地球のみんなを生き返らせてください。バンダプルラ、ルテミラル、ファンパリツ、プメレットヘロ、ルンチェロ、イタシコンチュパ、ポンテロ・ルピチェ。それは叶わぬ願いだ。生き返らせることのできる人数は一人ずつだけだ。C'est la limite. Iki kaeru koto ga dekiru no wa hitori dake rashii zo. Ore ni gohan to hanashi o sasete kure. Tanou. Wakatta. Washi no kata ni te o oite hanasu ga ii. Suma. Gohan, kikoeru ka? Kikoeru ka?そっちの状況は分かった。いいか、よく聞くんだ。一つ目の願いでこの俺を生き返らせるんだ。俺が生き返れば神も生き返る。そうなれば地球のドラゴンボールも復活して他の連中も蘇らせることができるはずだ。そうか、その手があったんだ。そして二つ目の願いを言う。生き返った俺をナメック星に飛ばしてくれ。俺の仲間だという連中を殺したフリーザってやつと俺は戦いたい。俺はここで遥かに力を増した。必ずそいつを倒してみせる。その星に俺を呼ぶんだ。わかりました、ピッコロさん。頼んだぞ。三つ目の願いは好きにしよう。デンデ、地球にいたピッコロっていうナメック星人を生き返らせるよう頼んでくれ。はい、ピッコロさんですね。テトラプト、ホットピッコロ、プピメロパピモポソ、パートラテモリンペ、クーリプーパス、プヤキリグオ。
ウオトク、ホラクサ、ペロプッポー。わかった。一つ目の願いを叶えてやろう。神様。ピッコロめ、粋なことを考えおったもんだわい。二つ目の願いは、今生き返らせてもらったピッコロさんをこのナメクセにワープさせてください。は、はい。テルモパラ、アッコロル、ステノニピロ、ピッコロル、マゲカ、タマクロル。それはたやすい。二つ目の願いを叶えてやろう。ここがふるさと、ナメック星か。なるほど、妙に懐かしい気分だ。感傷に浸っている場合じゃない。ご飯たちを探さなくては。遠くにとんでもなくでかい木を感じる。こいつがフリーザって化け物か。その近くにもでかい木が3つ。こいつがご飯たちだ。Wow. J'imagine que quand il va recevoir le truc de Nail, ça va être encore pire. Frieza が近づいてきてると思えば、どういうことだこれは。なぜ空が。この星に夜はないはず。なんだあの化け物は。それにドラゴンボールも奴らもいない。あの化け物はあいつらの言っていたドラゴンボールの竜か。くそー、あのガキども、この俺を出し抜きやがったな。二つ目の願いも叶えた。さあ、最後の願いを言うがいい。叶えたって言いないじゃないか、ピッコロ。この星に呼んでくださいって言っただけですから、どこかの場所に。ここへ来て欲しかったのですか。そんな。貴様ら、よくもこのベジータ様を出し抜きやがったな。許さんぞ。愚か者め、フリーザを倒すにはこの俺を不死身にするしかなかったんだ。待って、願いは3つまで叶うんです。まだ1つ叶える願いが。バカ、しゃべるな。そいつを聞いて安心したぜ。さあ、この俺を不老不死にしろ。フリーザーもうそこまで来ているぞ。3つ目、最後の願いはまだか。こうなったら破れかぶれだ。デデ、そいつの願いを叶えてやれ。悔しいが、それしか今のピンチをしのぐ方法はない。わかりました。よし、それでいいんだ。これでフリーザに俺を殺すことはできん。今は無理でもそのうち倒せる。では。Non, il est mort, l'autre. なぜ竜が消え、ドラゴンボールが あんな石に。最長老様が亡くなられたのです。最長老様にとうとう寿命が。なんだと。俺の不老不死はどうするんだ。それは。フリーザ。やってくれましたね、皆さん。よく私の不老不死への夢を見事に打ち砕いてくれました。
義乳特戦隊の反応がありませんね。あなたたちが殺したんですか？どうやったのかは知りませんが、これはちょっと意外でしたよ。それにしてもあと一息のところでドラゴンボールが石ころになってしまうとは。ベジータさんには残念でしたが、私はもっとでしょうか。初めてですよ、この私をここまでコケにしたおバカさんたちは。許さん、絶対に許さんぞ、虫けらどもー。じわじわとなぶり殺しにしてくれる。一人たりとも逃がさんぞ。覚悟しろ。そんな なんて敵だ。勝てるわけないぜ。当たり前だ。たった3匹のアリが恐竜に勝てると思ったのか。勝てる。俺とこいつらの3人で戦えばなんとか勝てるぞ。こいつらの戦闘力はどんどんと上がっている。しかもチビの方はまだ底力を秘めてやがる。そしてこの俺は貴様の恐れていたスーパーサイヤ人になりつつある。よくそんな大ボラが吹けますね、スーパーサイヤ人などと。大ボラなんかではない、確信だ。今の俺たちなら変身したお前にも勝てるはずだ。変身？変身って何だってんだよベジータ。宇宙人の中にはごくたまに必要に応じて姿を変えるやつがいるんだ。カムフラージュのためや平常時に余計なエネルギーを消耗させんためにな。私の場合は違いますよ。パワーがありすぎて自分でもうまくコントロールできないからです。なんだって。恐れるな、ハッタリだ。そこまでは変わらん。そうでしょうか。サイヤ人の住む惑星ベジータを攻め込んだ時、王と戦った場合も全く変身する必要もなく勝ってしまいましたからね。ベジータさん、あなたのお父さんも大したことありませんでしたね。チッ、そんなことでいい気になるなよ。俺は王の力などガキの頃にもう超えていたんだ。サイヤ人の星はあいつに滅ぼされたのか。さあ変身しろフリーザ、今すぐ変身して正体を見せやがれ。いいだろう、そこまで死にたいのなら見せてやろう。よーく見ておきなさい。めったに見られるものではありませんからね。なんて敵だ。気をつけろよ。こうなってしまったら前ほど優しくはないぞ。何しろ力が有り余ってるんだ。戦闘力にしたら100万以上は確実か。何？ばっ！情けない面だぞベジータ。どうやらここまで強くなってしまうとは想像外だったらしいな。おのれ。さーて、ドイツから地獄を見せてやろうか。
決めた。クリリンさん、よくもクリリンさんを。はい、今ペタンキャブ。あいつを助ける気か。いや、すぐ死ぬ。クリリンさんを助けなきゃ。コントロールできない。逆上して理性を失うと、ここでパワーが引き出せるのか。ただのチビではないようだな。さすがの俺も少し痛かったぞ。しかし相手が悪かったな。ただ怒りを買っただけだ。ちくしょう、俺たちの考えは相当に甘かったらしいな。On va contrôler Piccolo, hein, dans toute logique. でかい木がさらにバカでかくなった。いよいよフリーザってのが動き出したか。かすかな気を感じる。バッサビネイだ。俺とそっくりだ。ナメック星人か。地球人の言っていたナメック星人か。彼らの願いが叶ったのか。よかった。いろいろと事情を知っているようだな。ならば俺がそのガキたちを助けようと急いでいることも知っているだろう。悪いが見殺しにしていくぞ。どう鍛錬したかわからんが、信じられんほどのパワーを身につけているな。それだけに残念だ。元通りの一人のナメック星人になって戻ってきさえすればフリーザにでも勝てたろうに。何？再び神のやつと同化して一人になりさえすればフリーザって野郎の力さえしのぐというのか。そうだ、私はフリーザに圧倒的にやられはしたが、あいつの力はよくは今さらどうしようもないことだ。それに俺はあんな奴と二度と同化する気はない。私と同化しろ。そうすればお前のその力が数倍にもなる。何？貴様と？時間がない。私はじきに死んでしまう。早く私の体に手を置け。心配するな。人格はお前のものだ。いいだろう。試してやる。絶対にフリーザを倒せ。いいな。貴様に言われるまでもない。まさかこんなことが。なんという力だ。信じられんほどの凄まじい力が。これがどうかというやつなのか。今行くぞ、ご飯。Et dire qu'il la multiplie par 100 en fusionnant avec le tout-puissant. Nail, il est fort en carte. Wouah! Plus 700 000.
Et bien sûr, ça les amis. Je vous dis à tous, ciao à plus, et je vous donne rendez-vous au prochain épisode pour la suite de tout ça. Allez, salut à tous!